Assalamualaikum. Di sini kita akan unboxing obat batuk dan pilek yang bagus untuk anak-anak. Oke. Ini dia namanya Triaminik. Triaminik ini dia untuk batuk pilek, tapi batuknya itu yang berdahak gitu. Juga hidung bersin-bersin, tersumbat. Ini dia kegunaannya. Oke, ini melegakan hidung tersumbat karena pilek dan batuk berdahak. Ini dianya harganya sekitar ini guys, tunggu guys, 62.000 ya guys di apotek. Oke, jangan lupa subscribe guys. Assalamualaikum.